Nwng khatang ka. Ang da phone da khatang no. Ang da khatang, phone no da khatang. Thik ta. Hello, bahai tongbai? Khaklai norok jotono kaham kheno tongna hinwi khe, ang bo kaham kheno tongo. Hwnkhe jotono sari kaham, tabuk ang nogo thangwi tongo, norok uansuk tongna tamo tong simi start khaikha hinwi borok thangwi tong. Hwnkhe ang nogo thangwi tongo, ang college ni simi nogo thangwi aram khai tongwi mase ama sao je khwna sini mai bono naio hinwi khe aboni thangma tongo. Hwnkhe yang bothrai rok haino achaijak, kisa phano okhorna muchungya nokni. Bothrai rok haino dui tinta achai rwui sitra mang tong sukha hinwi khe, hwnkhe norok nai tongdi, nokno phunukgano ang nogo thangwi tam tam khai khaya. Tabuk ba o mas Bangla ni da, English ni da, sal kisa phano mane thangma rok saimaya. Hwnkhe sal kolok da hwnai tabuk 5:30 kati tei tongkha, hai phano se sal rok thangya kho, hwnkhe sal kolok nungna tei uansukmani. Hwnkhe sal pura naila kormola la khe naisik tongo ukologo. Ang chagwi phunukna hwnmani pogwi se thangkha, chagwi phunukmanliya, nobar sip sip chaui se ma tongwi tongsi. Hwnkhe tabuk nogo thang tongo, nogo thangwi tabuk tam paijak naigena bazar rogo. Nogo sokpai tabuk lama, lama se kepek mamai rua tang tongma khe nogo sokpaiwi tabuk kheto bwkhak thango Phuki paro. Abo se kepek mang rua mang tang tong abo ama song ali phui tong phung khe ba nogo ang sasung siring siring aming bo hai pepe bungwi tongkha. Ye phai phai khe ta kheto o naigena ni salo aswk thaya khe ba. Ka kasa lai khe. O ka kasa ka kasa ka iko photo karma tari. Ali phui borok ali tona thangna kheto o. Ani khe tai bar bar no hano le kana nang liya ta. Rocky! Phariya! Phade re. Kheto kheto berai tongna hala. Amai baksa. Ma, yang sama mo sap lang ke. Thus thini kya. Oi kama. Ma, ngana mo sini ma yang to. O bai si. Jethi bai phuyun sangko ba, jethi no ke sini kata. Abo se bai si. Nan, eng hai logi logi. Am bai mak tongma, am bai mak logi logi. Phare, phare. Rocky, phare, phare. Phare de. Ah, khatang sana khachi paja. Phare, phare, direct. Direct, direct. Khar ka. Mama, mama. Oh my God. Kha, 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 kha. Kha, kha, kaya, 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 kaya. Leta patang thara se. Ani leta patang thara se lo. Kaya. Dako, dako, khatang ka, khatang ka. Khatang ka, khatang ka, khatang ka, khatang ka. Khatang ka, mono khatang ka, khatang ka. Oh. Oh, khatang ka no. Nung khatang ka. Nung khatang ka. Ang da phone da khatang no. Ang da khatang phone no da khatang. Ha? Ang da khatang phone no khatang. Nung khatang ka no. Nung khatang ka. Ma, khatang jaka bo. Loki. Nini bai kun chajak to phaijak liya. Bazar o kumphang kwrwi kha. Ang se masa liya singra chana hamani. Singra paithak dogano. Loki, nwng khathang kha. Nwng khathang kha babuyo. Nwng khathang kha babuyo. Babuyo, nwng khathang kha, nwng khathang kha, nwng khathang kha. Sitra sukha chwla nwng harpek manjagwi. Hoi, naila, mwkhang naila mwkhang. Sitra sukha naila harpek. Ekre, sitra sukha nwng harpek. Sai warda khasino. Aswk nani hamjakmani? Ha? Loki, pharia. Phare, phare. Dari ruwa kanai khoro papa. Aswk nini hamjakmani, aswk nini hamjakmani, aswk nini hamjakmani. Tutung, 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 tung. Aswk nini hamjakmani, aswk nini hamjakmani. Ha? Ha? Aswk nini hamjakmani. Kucho, kucho. Dari, nasi ya. Aswk nini hamjakmani. Aswk tungmo, udo, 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 yang thasino. Ya. Ya, mama. Good morning, program. Dali. Miya horo hwnkhe biyang thang tongwi. Abo se tini hwnkhe phungo datin bachakha miya thumani 1ta bajikhana. Hwnkhe tini bachamani khe 5ta bajinani 5 minute swkang. Ama bachakha hwnkhe bachani ama se 5ta bajiya kho. Tei kisa thugana hinwi thunai ma se. Mama thuli, mama mairum rok chogwi. Mai mui rok songnani dula dula wngwi khorang khanai thus thuliya ang bo. Phone nai tongo ta, tako satung pakha. Ta koita baji kha ba? Tabuk khe 6ta baji thangkha. Phone naimang naimang. Room o tabuk ang bo thu tongma to. Mamui songmani phuru khe tei song, o pork tam tam songo jero. Ai, nwng oro mai de song to? Mui khe? Mui bok se ko? Mwkhang muk suya kubra. Bachai han rogwi tong. Hwnkhe tamo khe tabuk? Tamo khe. Bwswk tor bo tok. Tok rok kothoma khe. Ma, phaisa ka khna ta no. Hor tung sukaya. Moko tam jora kuchuk lang kha. Wa, abo ang borok wngkha twlang mankha. Aswk kiling ma tokla. Naka miya da phaya hapaya. Tokla bo sung kuchuk kha. Ai, maliya. Nong wa phone bo kwma da. Ang bo miya ya kini phai ble. Phone bo phone bo phone bo gabla. Phone phone twlang bo sala. Borok rok tau, ta khe ma khe. Thamsang lai tok rok. Besok rok phaisi to. Twi de twi bongni mai borna kisa naina phaimani. Hwnkhe ang thangwi to phunuk manliya. Mai borma jagao satung aswk khe tungjak, aswk khe tungjak ma ta sasiri. Hwnkhe ama ali chara rwkai tongo, rwkai rwi tongo ta. Hwnkhe ah jora phunuk mansinai ta se siniya siniya borok tongo, ang baksa sini baiya hwnkhe lachio, waisa wuisu nukya ni nukmani malai malmani borok ni bwskang rogo twi rok chakma rok khlai kha hwnkhe hai diba, hwnkhe nono thangwi phunuk manliya. Tai ang life o jodi se ma borkha hwnkhe ulo phano aphuru phunukjagani phunuk ang ma hwnkhe ta, hwnkhe tabuk. Haikheno phunugwi mansinai mairok kaijak, tai hachal twi aswk tai gana thangmanliya, tai hwnkhe tak siluk rwo hanse kwbangma hwnkhe. Lama nahar pek bai mani watwi ni. Tei soro satung bo nangya hwnkhe ba. Phari, nwng aro bwrwi thangwi rijak tongwi, ha? Ko, aro borok kwbangma ni sakliya video. Borok kwbangma hinwi bottle khali twi haiya. Tak twi sili da ono mono. Botol kaisa kai phikya. Satung tongo, tini khe satung mar wngkha. Watwi khe rwno sido. Pare phano. Botol bo kwswk kwrwi kha, twi rok silirna phano. Yang, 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 buino, buino twi kango hinwi rohor bai. Takhe sinse kwrwng tong su. Bara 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 khe ma tongkha botol. Kisa tam tong. Koche kwrwi. Borok khajak. Tini ama phungo tamjani chaklung hogo tulung tulung phai tongo nai phikiri fridge ni samani. Thanda wngkha ba fridge ba tulung tulung phaisina belai besi thanda wngkha, wngkha ba khulukjak liya na se. Tamo o prosad Matabari ni agwi thana sing. Oboni khalchini barogwi ri phaimani fridge o dai tonwi rikha. Fridge thang le twi botol kwrwi khe tam tongo. Oh, obo tangkamo, tangkamo milok banta. Sisini khido norok milok banta obo. Wak bahan bai khe gudok chao mani, je khe gudok khai abtwi hai kheno same obo bwlai rokno khagwi suwi khe songo ta. Waisa khai song phunukgani. Sosa rok bo school ni obo bosonni. Ang bosorok ma kwthwng khai se. Thikha ta. Bo kulni andro sobo. Aiya, thikha. Bo kulni andro sobo. O tam tam. Mosorok. Aborok tangkamo. Tangkamo 150 lebu. Oto senang lebu tamo. Tamo. Oro khe. Tamo. Orai, orai. Satung phaimani aswk khe tungkha, aswk khe tungkha, mani khe watwi rwkhe ba aswk khe sitra o nokharok. Watwi rwkhe ba aswk khe rwo, aswk khe rwo, okhorwi okhorwi maya jat khe, satung rwkhe ba aswk khe rwo, aswk khe rwo, omo bo okhorwi maya jat khe, aswk khe tungkha. Kisa srapsa 1-2 minute rok okhorma baino haino kolok twi gama gama wng thango. Norok haino logi logi nahari. Ang thang hwnkhe mobo okhorwi thango. Tei masa bo rokojak abo dugolamo. Betola aro no. Mai mui hwnkhe puila ono amani song kalang thangma khe. Kun khaina se nangliya. Miya khe sai tong twi rana kini. Pailiya wngnai, mai mui rok sap songnai. Ang mai bono nangano. Hai rai, hoi, wo, wo. Tini le ang phaimala ang kunsa khai nangliya. Bo mang bebak khai rwbaikha. Mane bo bebak khaibaikha ta, mai mui bo songkha mai rok. Ko thapa o box saui. Mai mui rok songwi bono kalang thangbaikha. Yang phaiman tamlap. Apti simi wngkha ta jekhe miya hati khai. Bono rwdrop simi wngkha ta sana khe. Miya bo ali phuikha bwla, hwnkhe ali phui phuru hwnkhe bo lengma lengsa bazar thangliya hai ta. Hwnkhe bazar ni hati eko kisa misa khaijaknai tongo, hwnkhe bo thanai bazar o khaijaknai kisa tongo hai ta, kaya hai ta bai, hwnkhe abagwi bo lengma lengsa thaliya ano phaisidi hai ta, nwng Agartala ni phaithike twi phaisidi hai ta, hati khai abo simi khaina bagwi ma phaikha ta hwnkhe. Mwkhang rogo bo tam tam thai rwbaiwi twi rok bo nwng bwle nwngya bo wngya bwle tam thaina muchungjak hwno aswk. Aswk khe bwthai rok. Ani sai borok se tei tokugo bwskang bwskang. Hala kun mwchang hai, kun mwchang tongo hai kaisa. Ani mwchangmani em hwnwi pan kwrwi kaisa jaga phano. Hinkhe yagul rokno mai bornai rokno mai charwi yakgwi ang khe srapsa hinkhe no, 3:30 4ta hai rogo no okhorwi phai phiya. Hinkhe ama no tai bad baki naisitwng mai charwi pikha hinkhe to bejal paikha bwle na tabuk borok kasana simi se hinkhe mai borbai no tini no yagul rok bo kwbang najak ba. Hinkhe ang khe Agartala sok paikha. Hwnkhe Agartala sokpai tabuk tam khaijak naigena datini thop sokpai khe ba. Hwnkhe naigena ta tam khaijakno sal tongkho bwla. Rickshaw o tongphuru no dol call khaio bo college dress ni ri paina hinwi khe. Hwnkhe haino hai ma khurpio kha, abo se dress maliya, readymade paina hinmani readymade maliya hinkhe ba football match choli tongo hinkhe football match nainani phailaikha ta. Hinkhe tak sap pai paiya, tak to start wng drop si, hinkhe chwng jaga maliya, je jaga kaham khe nuk, yang kuna se ma aswk sio hai pillar to se kotorma. Hinkhe Lal Bahadur bai tei kaisa tamo jani pho, abono sap pai paiya naigena, saisi malai team sabjani sabya. Berek, berek truck Pro Max. Matam jam khacha. Office. Emne khe watwi o photo rok bukha hwnkhe naithok gulu tongo. Mane o jilik jilik tongma bagwi. Video khai kha naithok tongo.